Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Awanen ni papami, iho. Pinanawannatan. Isu nga agsingsingpetka koma a kanayon. Wen, Mama. Ket gapu dayta kadagiti tattao a dakes ti panagpuspusona. Papa, ikarik iti sangoanan ti bangkaymo. Balsek dagiti nangpapatay kenka. Pangngaasim, iho. Dika agsao iti kasta. Bay-am a dagiti pulis ti makaammo iti amin. Diak kayat a maisagmakka. Sika laengen ti nabati kaniak. Siak laengen ti mangsapul iti hustisia para ken ni Papa. Gudasek met dagiti nangpapatay kenkuana. Pangngaasim, dimo aramiden ti kasta. Agpanunotka koma iti nasayaat. Diak kayat a maisagmakka, anakko. Makipagladingitkami ti napasamak iti kabsatko, Marga. Naranggasda unay. Wen ngarud, Manong Lito. Nasayaat a tao ti asawak. Ngem apay a naaramidda ti kastoy kenkuana? Husto ka. Naranggasda unay gapu iti kastoy nga inaramidda. Nupay kasta, mamatiak nga aggibusto met laeng ti kinadakesda no asinoman ti akin-aramid iti daytoy. Agbayaddanto iti nangina. Umaykan, Pete. Pumanawtayo ditoy. Ta amangan no ania pay ti maaramidko iti daydiay a Marga. Apay a makaung-ungetkayo ngay, boss? Adda kadi kasuronyo? Kasano? No agsasao ket kasla ketdin adda ammona iti pudno a napasamak iti asawana. Ania? Amangan no pudno met nga adda ammona, boss. Delikado. Saan man a ti la ibagbagam? Kasano koma a delikado, aber? Ay, kua, boss. Umayka ketdin. Pumanawtan ditoy. Diakon makapagbayag iti daytoy a lugar. Ala ngaruden, Boss Lito. Intan, kunayo a kayatyon ti pumanaw ditoy. Ngem saankayo met a tumakder dita nagtugawanyo. Ania? Kayatmo kadi ta sika ti pangipapasak iti nakaro a suronko, ha, Pete? Ha? Ay, saan a, boss. Ala, intayo ngaruden. Pumanawtayon ditoy balay da Madam Marga. Mama, apay nga adda ditoy itay ni Uncle? Saan la koman nga im-immay dagidiay a tattao ditoy balay. Nakipagladingit ni uncle mo. Ken siempre, kabsatna ti amam. Isu a natural nga umay met ditoy. Diak ammo, Mama. Ngem kasla agatapak kenkuana. Amangan no adda met pakainaiganna iti napasamak ken ni Papa. Ania? Saan kadi nga idi pay laeng, ket kayatna nga aguman ti dagatayo. Kangrunaan ti rancho? Pangngaasim, dimo koma sawen ti kasta. Awan pammaneknektayo iti kasta nga atapmo. Diak ammo, Mama. Ngem diak mapilit ti riknak nga agtalek kenkuana. Dimo koma pagatapan ti ulitegmo, iho. Punasem ti madi a riknam kenkuana. Amangan no kammali ti atapmo. Sapay la koma ta kasta, Mama. Gapu ta oras nga adda maammuak, diak ammon no ania ti maaramidko kenkuana. Nga uray pay kabsat daydi Papa. Ania? Apay a nagbiitkayo a napan idiay balay da Marga, Lito? Simmangpetkayo metten. Masuronak ngamin iti daydiay a Marga. Ania? Ta apay? Iti ania a gapu a kasuronmo diay tao? Agladladingitta la ngaruden, ngem kastaka pay laeng. Kasano? No agsasao ket kasla ammona no asino ti nangpatay iti asawana, makapasuron. Ket, apay, mapaysuanka kadi? Agpayso met, saan kadi? Sumardengka man, Linda. Amangan no malipatak nga agasawata, ket ania pay ti maaramidko kenka? Ania? Mama, umaykayon. Agawidtayon. Datayo laengen ti nabati ditoy kamposanto. Agawidtayon tapno makainanakayo metten. Nagsasaruno ti puyatyo, Mama. Diak kayat met nga adda dakes a mapasamak kadakayo. Baybay-annak pay laeng, iho. Kayatko pay nga ipapas ti mangbantay iti danemda idi papam. Ditanton makita iti kaanoman. Naranggas ti tao a nangaramid kenkuana iti kastoy. Maawatak ti riknam, Mama. Nasakit para kadata daytoy a napasamak. Sige. Bantayanta pay ngarud ni Papa. Ngem agawidtanton inton madamdama. Amangan ngamin no kellaat nga agtudo. Sir Lito, adtoyen ti kapeyo. Agkapekayon, sir. Amangan ngamin no lumamiis toy kapeyo. Idi sumlattan dita lamisaan, ket panawannakon iti salas, Simang. Sir, adda koma damagek no mabalin, sir. Ania kadi ti damagem? Sige, damagemon, ket panawannakon ditoy. Kua, sir. Damagek koma no talaga nga awan ammoyo iti pannakapapatay ti kabsatyo, sir. Ti ngay asawa ni Ma'am Marga. Apay a kasta ti damdamagem? Mabalin kadi dika makibibiang? Awan ammok iti dayta. Ala, panawannakon. Amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Naawatam? Ay, wen, sir. Panawankayo ngaruden ditoy salas. Ayabandakto latta no adda pay masapulyo. Adtoyen ti kanem, Pete. Inyagankan ditoy hardin, gapu ta masadutka met ngamin nga umay idiay kusina. Ayabannakto met laeng. Agyamanak a, Manang Simang. Nagsingpetkayo latta kaniak nga uray ammoyo ti madi nga ugalik. Ket wen met, ania ngay ngarud? Talaga a kasta a. Ala, mangankan. Agyamanak, Manang. Apay kadi a kaykayatmo lattan ti agtungtungpal ken ni Sir Lito nga uray ammom met a dakes ti aramidna? Kasta metten dagiti papaaramidna kenka. Apay, dika mabuteng, Pete? Kua ngamin, Manang. Dakkel ti baybayadna kaniak. Mala, isardengtayon a pagsaritaan ti maipapan iti dayta. Amangan no mangegnatayo ni Sir Lito, ket makaunget pay. Ala ngarud. Sige ngarud, mangankan. Panawankan ditoy hardin. Innak pay iringpas dagiti dadduma nga ar-aramidek. Addakayo met gayam ditoy salas, Madam Linda. Apay, saankayo kadi pay a makaturog? Rabiin, madam. Baybay-annak pay laeng ditoy, Simang. Umunaka lattan a mapan maturog. Siakon ti makaammo ditoy. Kayatko pay ti makapagpanunot a naimbag. Uray diyo ibaga, madam. Ammok lattan no ania ti pakariribukanyo. Pasensiakan no uray sika ket mairamraman, Simang. Talaga ngamin a mariribukanak gapu iti dakes nga aramid ti asawak. Diak ammo no kasano a tubngarek. Siak met ti dakes no aramidek ti kasta. Ta uray asawanak, ammok a saan a bumdeng a mangdangran kaniak no kontraek ti aramidna. Maawatankayo, madam. Ngem, sapay la koma a, ta makaamiris ni Sir Lito sakbay a maladaw ti amin. Dayta met ti kanayon nga idawdawatko iti Namarsua. Dikay agdanag, madam. Tulongankayo nga agkararag para iti dayta. Sige ngaruden. Intayon maturog. Amangan no agsakitkayo no mapuyatankayo la unay, Madam Linda. Ammok a ditoy a bodega ti pangiduldulinan daydi Papa kadagiti armasna. Masapul a masapulak dagidiay. Ta dagidiay nga armas ti aramatek a mangsapul iti hustisia para iti daydi Papa. Papa, ibalesko ti napasamak kenka. Ibalesko ti panangpapatayda kenka. Ikarik dayta. Saanak nga agsardeng agingga a saanko a masapulan ti nangpatay kenka. Apay kadi a pinaayabannak ditoy hideout, boss? Adda kadi manen ipaaramidmo kaniak? Wen, Pete. Ibagam kadagiti kakaduam ta agsaganada. Kayatko nga ipatungpal ti nabayagen a planok. Sakupek ti nalawa a daga ti natayen a kabsatko. No kaskasano, siakton ti kalawaan iti daga ditoy lugartayo. Ngem, boss, kasanon ni Peter? Sigurado a saan nga umannugot no sakupenyo ti dagada. Saan a daydiay a tao ti lapped iti planok, Pete. No mapasamak ti kasta, isarunnoyo a patayen tapno awanen makatubeng kadagiti planok. Naawatam kadi? Wen, boss. Kasaritakton dagiti kakaduak tapno planoenmi ti rumbeng a maaramid. Sige ngarud. Panawankan ditoy hideout. Sige, boss. Urayek ditoyen dagiti kakaduak. Ket kasaritak pay ida. Sumarunoakton idiay mansion. Ania ti planoyo ita, Mama? Awanen daydi Papa. Maikawaak iti kaawanna. No ita, awan pay mapanunotko, iho. Ngem ketdi, aywananta dagiti imbatina a pakalaglagipan kadata. Nangruna ti rancho nga ayan dagiti tarakenna nga agduduma a dingwen. Wen, Mama, dikay madanagan. Apaman a malpas ti planok, tulongankayonto a mangaramid iti dayta. Ania a plano ti kayatmo a sawen, iho? Maammoanyonto met laeng, Mama. Ngem no ita, baybay-andak koma pay laeng. Kayatko a planoen a naimbag sakbay nga ipatungpalko. Am-ammoka unayen, anakko. Isu a sapay la koma ta dayta a plano ket plano para iti pagsayaatan ti biagmo, anakko. Uy, sika met gayam, gayyem. Ala, sumrekka, a. Agyamanak, gayyem. Umayka. Ala, agtugawka. Ita, ania ti gagaram? Apay a dinanonnak payen ditoy pagigianak? Ammok a matulongannak iti kayatko nga aramiden, gayyem. Kayatko ngamin a sapulen ti hustisia para ken ni Papa. Ha? Matulongannak kadi, Mario, gayyem? Ania ti kayatmo nga itulongko kenka, gayyem? Sige, ibagam. Basta kabaelak, ipaayko. Gapu ta kayatko met laeng a magun-od ti hustisia para iti amam. Ammok nga adu ti ammom maipapan iti pannakiranget. Kayatko koma ti agpasuro kenka ken kadagiti kakaduam. Tapno adda mausarko a panglaban kadakuada. Awan parikut no kayatmo ti makasursuro. Kasaritak dagiti kakaduak. Isurodaka no dayta ti kayatmo. Agyamanak no kasta, gayyem. Kaanotayo ngarud a mangrugi? Agdalusak man ketdi ditoy siled ti anakko. Naglukon daydiay a katulong. Nakarugrugit met laeng ditoy silidna, nga uray imbagak a masapul a dalusanna nga inaldaw. Ha? Nagadu nga igam. Ania ti pangaramatanna kadagitoy? Diosko, lawlawagam koma ti panunot ti anakko. Dakes sa metten ti mapampanunotna nga aramiden. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay ti ladingit dagiti agina a da Peter ken Marga gapu iti ipupusay ni Don Ricardo. Gapu iti dayta, inkari ti baro a balsenna ti nangpapatay iti amana. Kalpasan a naitabon ti Don, kinasarita ni Peter ti lakien a gayyemna tapno agpatulong. Iti sabali a bangir, naklaat ni Doña Marga gapu iti nakitana iti siled ti anakna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Diosko, lawlawagam ti panunot ni Peter nga anakko. Dakes sa metten ti mapampanunotna nga aramiden. Apay nga adu ti igam ditoy siledna? Mama. Ania ti ar-aramidenyo ditoy siledko? Ania ti kayat a sawen dagitoy nga igam, anakko? Mama, pangsalaknibko laeng iti bagik dagita. Kayatko ti makasursuro. Isu a napanak iti ayan da Mario a gayyemko. Pangngaasim, no aniaman ti madi a pangpanggepem, dimon patuloyen. Mama, punasenyo koman dayta a panagdandanagyo. Awanto ti dakes a mapagtengko. Gapu ta awan madi a panggepko. O ania? Talaga kadi a desididoka nga agpaisuro iti self-defense, Peter? Wen, gayyem. Talaga a kayatko ti makasursuro tapno adda pangsalaknibko iti bagik. Sige ngarud, agsaganakan. Isurok amin kenka ti amin nga ammok a kita ti pannakiranget. Agyamanak, gayyem. Mala, ginanatayo pay. Sige. Mariknak met nga agpayson ti bannogko. Ngem mairuamakto met laeng, saan kadi? Talaga a kasta ti damo, Peter, gayyem. Ammom kadi, daydi met la papam ti nangisuro kaniak. Ngem pudno ti kunam, mairuamkanto met laeng. Maragsakanak, ngamin. Nabiitka pay a nagsanay, ngem adun dagiti nasursurom. Mabalinmo a maaramat dayta, tapno masalaknibam ti bagim. Agyamanak kenka, gayyem. Gapu kenka, mabalin a matungpalko dagiti planok. Huh? Ania a plano ti kayatmo a sawen? Talaga kadi a desididoka a mangbales kadagiti nangpatay iti amam? Kasla maawatak ti kayat a sawen ti panagsinnaaymo, a. Ngem saan a rumbeng nga ikabilmo dita imam ti hustisia, gayyem. Gayyem, kayatko a siak a mismo ti mangpukaw iti nangutang iti biag daydi papa. Biag ti inutangna. Isu a biag met ngarud ti singer kenkuana. Isu kadi a nagpaisuroka iti pannakiranget? Wen, gayyem. Talaga a kasta ti planok. Kasta kadi? Nasayaat ta simmangpetka, Peter, iho. Ammom kadi a nagdanagak? Gapu ta ita laeng a naladawka a nakaawid. Sadino kadi ti naggapuam? Pasensiakayon, Mama. Ngem saankayo koman nga agdandanag no kastoy a maladawak nga agawid. Naggapuak iti ayan ti gayyemko, Mama. Nagpaisuroak iti pannakilaban tapno adda met pangsalaknibko iti bagik no kasapulan. Am-ammokan, iho. Ammok a kayatmo ti agibales. Hustoak kadi? Pasensiakayon, Mama. Ngem saandak a malapdan iti kayatko nga aramiden. Pangaasim, iho. Diak kayat nga adda mapasamak kenka, madi. Ngem, Mama, kayatko a maaddaan iti hustisia ti inaramidda iti daydi Papa. Pangaasim, diak kayat a mapukawka met kaniak. Saanka koman nga agibales. Bay-am a dagiti otoridad ti makaammo iti pannakasapul ti hustisia para ken ni Papam. Pangaasim koma, Peter, anakko. Ania ti ar-aramidenyo ditoy rancho, Uncle Lito? Apay a manmandaranyo dagiti trabahador ditoy? Awan bibiangmo, Peter. Manipud ita, siakon ti mangimaton iti daytoy a rancho. Gapu ta siak met a talaga ti akinkukua. No kayatmo, ipakitak pay ti papeles a mangpaneknek iti dayta. Ania? Talaga kadi nga agumanyo ti rancho daydi Papa? Saan kadi a nalpasen ti panagbingayyo kadagiti sanikua nga imbati da Lolo ken Lola? Dimo ammo ti sasawem. Ala, pumanawka ditoy gapu ta awanen karbengam iti daytoy a rancho. Talaga a gamrodka, Uncle. Sige, sakupenyo ti rancho no dayta ti pagragsakanyo. Talaga kadi a nagarin kenka ti kinaagum, Lito? Apay nga uray ti rancho daydi kabsatmo, ket kayatmo pay a sakupen? Adayo a nalawlawa ti dagam ngem isu. Gapu ta isun ti nagpabus-oy. Sa ita, Sumardengka a sumanaw dita. Dimo ammo ti ibagbagam, gapu ta awan ammom kadagiti mapaspasamak. Ngem Lito, maasianka koma met iti pamilia ti kabsatmo. Nangruna iti anakda. Apay, saan kadi a napateg kenka dagiti mismo a kakabagiam? Sumardengkan kunak! Oh. No dika pay la sumardeng, makaramankan kaniak, Linda. Makaammoka ngarud. Ngem sapay la koma ngarud, ta saanmonto a pagbabawian ti kastoy nga ar-aramidem iti mismo a kabagiam. Adu la amin dagiti nga ibagbagam. Ala, panawannakon ditoy sakbay a makabilka. Adtoy, iho. Uminumka iti danum. Agkalmaka koma laeng. Siakto ti mapan makisarita ken ni uncle-mo. Agyamanak, Mama. Ngem panagkunak, saannakayo a denggen daydi a tao. Nagarin ti kinadakes iti pusona. Gamrud a talaga daydiay a kabsat ni Papa. Peter, iho. Isu a pakawanendak, Mama. Ngem talaga a balsek daydiay a tao. Patiek a talaga nga isu ti akinnakem iti kasdiay a napasamak ken ni Papa. Ngem awan pammaneknektayo, iho. No bilang pudno nga isu, baybay-antayon a dagiti otoridad ti maduktal. Isudan ti mangsapul iti hustisia para iti daydi papam. Pangngaasim, dimon patuloyen no aniaman ti panggepmo. Diak kayat a maisagmakka. Diak la ketdi kabaelan no adda dakes a mapasamak kenka. Ania ti ar-aramidem ditoy solarko, sika, Marga? Pangngaasim koma met, Manong Lito. Dimo sakupen ti rancho. Gapu ta adayo met a nalawlawa ti tawidmo a daga ngem iti daydi Ricardo nga asawak. Ipabus-oymo met koman iti kaanakam ti nabatbati a sanikuami. Pumanawkan ditoy. Dimo ammo ti ibagbagam. Al-alaek laeng ti talaga a para kaniak. Makitam daytoy? Daytoy ti pammaneknek nga inlako ti kabsatko kaniak daytoy a paset ti daga. Ania? Saan a pudno dayta. Saan nga aramiden ni Ricardo dayta. Ken maysa, apay koma nga ilakona kenka? Idinto ta adda ni Peter a pangipatawidanna. Gapu ta saan a napateg ti anakyo kenkuana. Kuarta laeng ti napateg. Dayta ti nasakit a kinapudno, Marga. Saan a pudno dayta. Dimo koma dadaelen ti napintas nga imahe ti asawak. Pangaasim koma met, Manong. Awatemon ti kinapudno. Rupat kuarta met laeng ti asawam. Uston, Manong. Dimo koma met bastosen ti natayen a kabsatmo. No dimo kayat a denggen dagiti ibagbagak a kinapudno, pumanawka ditoy. Dinak pagpungtoten. Gapu ta dimo ammo no ania ti kabaelak nga aramiden. Naawatam! Kas met la nasukaanen a pasayan daydiay a Marga, boss. Apay, ania ti imbagam kenkuana? Dagiti mono. Impakitak laeng met ti peke a dokumento a mangibagbaga nga inlako kaniak kampay idi daydi Ricardo a kabsatko daytoy a rancho. Ania? Apay, saanna kadi a madlaw a peke dagiti dokumentoyo, boss? Ania ti kunam? Apay koma a madlawna, ket impaaramidko ngarud a kasla legal ken kasla pudpudno dagiti a papeles. Talaga a saanka nga agpampanunot, Pete. Boss. Ala ketdin. Agsaganakayon kadagiti kakaduam. Adda iparamidko kadakayo. Diak kayat nga adda lapped iti pananggamgamko iti daytoy a paset ti sanikua daydi kabsatko. Wen, boss. Talaga a nalaingkan, Peter. Alistoka a nakasursuro, a. Panagkunak, kabaelamon ti makiranget. Agpayso, gayyem? Wen, gayyem. No kasta ngarud, kayatko a padasen ti kabaelak. Mabalin kadi a tulongannak? Ania ti kayatmo a sawen? Kayatmo kadi ti makiduelo iti maysa a kaduatayo? Kasta nga agpayso, gayyem. Kayatkon a rugian ti planok. Isu a masapul a makasursuroakon. Awan parikut iti dayta. Sige, masapakanto inton bigat. Kaduelom ni Marcos. Maysa daydiay kadagiti kasiglatan iti grupotayo. Talaga a masuboken inton bigat no kasano ti kabaelam. Dika agdanag. Buyaek ti panagdueloyo ken ni Marcos. Agyamanak unay, gayyem. Adtoyen ti kapeyo, Sir Lito. Idissok ditoy lamisaan. Ala, panawannakon ditoy sala, Simang. Ngem adda pay koma damagek, Sir Lito. Ania kadi manen dayta? Amangan no madadael manen ti agsapak iti kayatmo a damagen kaniak. Ay, kua ngamin, sir. Maasianak ngamin ken ni Madam Linda. Isu ti apektado kadagiti mapaspasamak. Ania kadi a talaga ti kayatmo a damagen? Damagemon, tapno makapanawka metten ditoy ayanko. Ay, Sir Lito, talaga kadi nga awan pakainaiganyo iti pannakapapatay ti mismo a kabsatyo? Ania? Kayatko laeng met a maammuan ti kinapudno, Sir Lito. Kaemem ta bibigmo, Simang. Ay. Awan ammok kadagita a salsaludsodem. Ala, panawannakon ditoy sakbay a makaungetak. Sige ngarud, sir. Ayabandakto latta no adda pay masapulyo. Darasem ti pumanaw, ta amangan no makabilkan. Makapasuronka a babaonen. Mannakibiang! Pangngaasim koma, Lito. Dinak koma mesmesen. Oh. Ibbatam ti takiagko. Oh. Masaksakitanak. Ania ti imbagbagam iti daydiay a katulong, ha? Apay a nagadu dagiti salsaludsodanna? Awan imbagbagak kenkuana. Ta ania koma met ti ibagak? Siguraduam laeng nga awan nadakdakamatmo kenkuana maipapan iti naammuam. Ta no saan, mapilitanak a mangipakni kenkuana. Pangngaasim, Lito. Awan ammo ni Simang. Awan a pulos nadakdakamatko kenkuana maipapan iti panangkettelmo iti biag ti bukodmo a kabsat gapu iti kinaagummo. Sumardengka man a mangisawsawang iti dayta. No dimo kayat a nayonak pay. Papa, kailiwkayo unayen. Malaglagipko dagiti kinaragsaktayo kada Mama idi sibibiagka pay. Naulpit ti pada a tao. Naranggasda unay. Gapu laeng iti sanikua, maituredda ti pumatay. Ngem ikarek manen kadakayo, Papa. Sapulek ti hustisia. Masapul a magun-odmo dayta, Papa. Kunakto pay ket, nga addaka manen ditoy tanem daydi papam, iho. Mama, kailiwkon ni Papa. Kayatko a marikna ti presensiana. Sibibiag koma pay ni Papa agingga ita, no saan a gapu iti kinaranggas ti pada a tao. Agpapan kaniak, iho. Ngem saan a kayat ni Papam nga agpulkokka. Ammok a kayatna a napintas ti pagbanagam. Rumbeng koma nga ituloymo met laeng ti agadal. Saan a rumbeng nga agpaidagelka iti liday a marikriknam ita. Dika agdanag, Mama. Ituloykonto met laeng ti agadal. Apaman a magun-od ni Papa ti hustisia. Ricardo, no addaka koma ita, tapno duata a mangtarabay iti kakaisuna nga anakta. Nagranggas ngamin ti pada a tao a saan a makonkontento iti addan kenkuana. Diak ipalubos a tagikuan lattan ni Uncle Lito ti rancho. Nagrigrigatan daytoy daydi Papa. Isu a rumbeng a maisubli kadakami ken ni Mama. Hoy! Ania ti ar-aramidem ditoy, sika, Peter, ha? Oh. Nalipatam sa metten a saanyon a kukua daytoy a rancho. Awan madi nga aramidek ditoy. Sumarsarungkarak laeng iti ranchomi. Agtagtagainepkan sa, boy. Saanyon a kukua daytoy a rancho. Kukuan daytoy ni Boss Lito. Kukuami daytoy a rancho. Ibagam dayta iti kriminal nga amom. Hoy! Agsublika ditoy! Sarsaritakami laeng! Takrot! Saan pay nga ita ti panawenmo, sika a lakian. Masapul nga isaganaak ti amin. Ania, immay nagbasakbasak iti rancho ni Peter, kunam, Pete? Wen, boss. Ket kasla adda sabali a pinsarna. Madlaw a kaguranakayo. Awan bibiangko kenkuana. Agsaganaka ketdi. Ta no agkamkamali, sumarunon iti amana. Oh, ania? Maituredyo nga ipapatay ni Peter a mismo a kaanakanyo, boss? Wen, ket saan laengen nga agkamkamali. Dina padpadasen a kontraen dagiti pagayatak. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaunget ni Lito gapu iti panagsaludsod ni Simang maipapan iti ipupusay ti kabsat ti Don. Iti sabali a bangir, kayat a padasen ni Peter ti kabaelanna, gapu ta talaga a kayatnan ti bumales. Iti panagsarsarita da Pete ken Lito, nasao ti lakay a kabaelanna a pukawen dagiti manglapped kadagiti planona. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nakabutbutengkayo gayam, boss. Agasem ngay. Talaga a maituredyo. Oh, apay ngarud nga agisem-isemka? Kua. Rumbeng laeng a mabutengka kaniak. Ta no tubngarem dagiti pagayatak, maituredka met a patayen. Ni boss met. Apay koma a tubngarenkayo ngay? Ket no nagdakkel ti baybayadyo kaniak, kas makannawanyo. Aramidek amin nga ibilinyo, boss. Dikay kadi agdanag. Rumbeng laeng, tapno saan a masayang dagiti ibaybayadko kenka. Ala, bantayanyo ti rancho. Amangan no mapan manen agbasakbasak daydiay a Peter idiay. Awanen karbenganna a mapan idiay. Gapu ta kukuakon daydiay ket saandan a mabawi pay. Dayta ti ibagam kenkuana no makitam manen idiay, ha? Wen, boss. Ibagakto dayta kenkuana no umayto manen agbasakbasak idiay. Naisurok aminen dagiti ammok maipapan iti pannakiranget, Peter. Kablawanka. Gapu ta listoka a nakasursuro. Agyamanak iti amin a tulongmo, Mario. Ket, ania ti planom? Patuloyem kadin ti panagibbalesmo? Wen gayam. Ket uray laplapdannak ti inak, ituloyko ti planok. No mabalin, diak koma kayat gayyem. Diak kayat a maisagmakka. Ngem ammok, saanka met laeng a malapdan. Isu a kayatko nga ikuyognak kadagiti amin a pagnam. Ania? Ngem amangan no mairamramanka. Delikado ti kayatko nga aramiden. Kayatka a tulongan. Nasingedka kaniak. Isu nga umannugotkan a tulonganka. Diak kayat a maisagmakka nga awan man la pulos maaramidak met. Diak la koma kayat nga adda mairamraman iti kayatko nga aramiden. Ngem ala, umannugotakon a kumuyogka kaniak. Ket agyamanak gapu iti adu a tulongmo kaniak, gayyem. Talaga a naglawa daytoy a rancho, a. Ket mairanranudkami met kadagiti kakaduak. Gapu ta makailakokami latta kadagiti dingwen a saan a madmadlaw ni Boss Lito. Ha? Agbantayak a naimbag. Amangan no umay manen agbasakbasak daydiay a Peter ditoy. Naimbag a bigatmo, Marga. Kasta met kenka, Linda. Sumrekka pay, a. Uray saanen. Kayatko laeng ti agkiddaw iti pasensia gapu iti inar-aramid ni Lito kadakayo. Mabainak unay. Ngem pasensiakayon gapu ta awan a pulos maaramidak. Dika agdanag, Linda. Aklonek. Pudno a kagurak ti asawam gapu iti kasdiay nga inaramidna. Ngem saanka a karaman, gapu ta ammok a saanmo nga ayunan ti madi nga aramid ti asawam. Hustoka. Ket sapay la koma ta agbaliwen ti asawak sakbay a maladaw ti amin. Wen ngarud, ammona met koma nga ikonsidera dagiti tattao a maapektaran gapu iti kasdiay nga aramidna. Naagum la unay no maipapan iti daga. Husto ti kunam. Ket ammok a saan a limed kadakayo ti panangsakupna met laeng kadagiti daga a nayabay iti dagana. Pilitenna nga ilako ti akinkukua nga uray saan nga umannugot. Sapay la koma ngarud Ta makaamirisen ti asawam. Ita, ta nasapa pay. Ala, mangankayo laeng. Adu dagiti makan nga impaisaganak iti babaonen. Agyamanak, Auntie Marga. Mama, kayatko ti agpakada kadakayo. Adda pagnami ken ni Mario inton rabii. Sadino, iho? Rugiakon ti agibales, Mama. Ha? Madanaganak para kenka, iho. Kasano no? Dikay madanagan, Auntie Marga. Diak ipalubos a maisagmak ti gayyemko. Agyamanak, Mario. Ikarim ngarud kaniak a dimo baybay-an ti gayyemmo. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kadakayo. Wen, Auntie. Tulongak ti gayyemko. Agingga't kabaelak. Naimbag la ketdin, ta addaka a kadkadua ti anakko. Timing ti isasangpetta ditoy rancho, Peter. Madama ti panagiinum dagiti tattao ni Lito iti saan unay nga adayo ditoy rancho. Wen ngarud. Ha? Kumitaka iti ayanda. Kasla pumanawda metten ditoy. Nasaysayaak manen no kasta, gayyem. Iti kasta, sigurado nga awan makakita iti daytoy nga aramidenta. Wen, ket urayenta laeng a makaadayoda tapno saanda a makita a dagus ti panangpuorta iti rancho. Ita, awanen pakairanudam iti daytoy a rancho. Agum. Hustoka, gayyem. Gapu ta dumapo aminen dagiti adda ditoy. Ngem, sayang no dumapo dagiti adda ditoy rancho, gayyem. Saan a balen, gayyem. Ti nasken, agnakem daydiay nga agum a lakay. Boss Lito! Boss! Oh, ania kadi ti umaymo ibaga, sika, Pete? Apay a kasta ti langam? Ania't pakadanagam? Boss, saankayo koma a makmaklaat. Ngem ti rancho, napuoran. Ket awan a pulos naisalbar. Dimmapo amin. Ania? Kasano a napasamak dayta? Asino ti akinaramid? Saanmi nga ammo, boss. Ngamin, idi makitami, dakkel unayen ti apuy. Ah! Awan serserbiyo nga agbambantay. Ala, ammoanyo no asino ti akin-aramid iti daytoy. Ket apaman a maammoanyo, patayenyon. Nalawag? Wen, boss. Sige ngarud, agpaliiwkami iti aglawlaw. Ket pakawanendakami koma, boss. Ikarik, maammoanmi met laeng no asino ti akin-aramid iti daytoy. Agtignayka ngaruden! Oh, asino ti natured a mangkalkalaban kaniak? Makapatayak manen no kaskasano. Madam Linda, nakabutbuteng ni Sir Lito. Kasla kumilaw dagiti matana itay. Kasta unay ti pungtotna gapu iti impadamag ni Pete kenkuana. Wen ngarud, Simang. Umayka, sumrektan iti siled. Baybay-anta idan ditoy. Wen, madam. Inta ngaruden, mabutengak a talaga. Sige, sumrekkan iti siledmo, ket isirram ti ridaw. Siak met, mapanakon iti siledmi ken ni Lito. Agpammarangak a nakaturog tapno saanakon a mairamraman. Mario, agkapeta pay, sakbay a mapanta maturog. Wen a. Agyamanak. Naglaingka gayam nga agtimpla iti kape, a. Dinakon pasablogan, gayyem. Naimbag la ketdin ta balligi ti damo a plano. Sigurado, kasta unay ti pungtot daydiay a Lito. Sigurado dayta, a. Isu nga agpalamiista pay laeng. Masapul a naannad dagiti garawta tapno saanda a makadlaw. Ania? Adda kadin naammoanyo maipapan iti pannakauram ti rancho? Awan pay, boss. Uray dagiti pulis, awan met laeng nakitada nga uray ania nga ebidensia. Basta ti kunada, naigagara ti amin. Siniguradoda a mapuoran amin dagiti dingoen tapno saanen a pagnumaran. Dakkel ti pammatik a daydiay a Peter ti akin-aramid. Isu a patayenyo laengen. Saan nga isu ti agbalin a siit iti dalanko. Areglado, boss. Kasaritak dagiti kakaduak ket ipatungpalmi dayta a bilinyo. Ngem kasapulakon ti umuna a bayad, boss. Dakkelen ti sueldok a diyo pay naited. Ania? Agrekreklamoka kadi, ha? Kayatmo ta diakon ited ti kuartam? Saan a, boss. Masapul koma ngamin ti kuarta. Kasapulan nga agpauitak gapu ta masakit tina. Nangngegyo kadi daydiay nga imbilin ni Sir Lito, Madam Linda? Nakabutbuteng. Amangan no inton sumaruno ket siakton ti ipapatayna. Ala, pagkalmaem ti riknam, Simang. Sige, sumrekka pay laeng iti siledmo. Amangan no makita ni Lito ti kasta a reaksionmo, ket madaksanka pay. Siakon ti makaammo nga agrason no sapulennaka. Sige, madam. Mabutbutengak ngamin a talaga. Ala, panawankayo pay ditoy. Sige, Simang. Oh, kaanonto ngata ti panagbaliw ni Lito nga asawak? Talaga kadi a timmulangen ti kinadakesna? Oh, Mama. Apay a malmaldaykayo manen? Adda kadi parikut iti negosiotayo? Awan met ketdi, iho. Ngem malaglagipko la ngamin ti rancho. Napateg unay daydi a rancho iti daydi papam. Ngem ita, awanen kadata. Saantan a mabawi pay. Dika agdanag, Mama. Marikriknak, masublitayonto met laeng daydi a rancho. Ania ti kayatmo a sawen, iho? Pasensiakayon, Mama. Ngem rinugianmin ti nagibales ken ni Mario idi rabii. Ania ti kayatmo a sawen, iho? Inurammi ti rancho. Ket siniguradomi nga awanen pagnumaran ni Uncle Lito kadagiti dingoen idiay. Ania? Apay nga inaramidyo ti kasdiay? Kasano no naisagmakkayo? Kasano no adda nakakita iti kasdiay nga inaramidyo, Peter? Awan rumbeng a pagdanaganyo, Mama. Awan tao idi inurammi ti rancho. Madandanaganak gapu iti kasta nga inaramidyo. Amangan no pakaisagmakadyo ketdi met ti panagibalbalesyo a kasta. Dika agdanag, Mama. Kanayon nga agan-annadak para kadakayo. Ti kayatko laeng ita, ket ti magun-odtayo ti hustisia para iti daydi papa. Kayatko met dayta, iho. Ngem bay-antayo koman dagiti pulis a mangaramid iti trabahoda. Hoy, Baket Simang! Igaw-anna man iti kanek. Darasem! Nabannogak. Isu pagsirbiannak a dagus no kastoy a sumangpetak, ha? Nagalas ti ugalim, Pete. Sikan ti mapan mangala iti kanem gapu ta adda met imam. Ania? Ha? Ay no! No saanka la a babai, inridiska koman. Ha? Innak man la mangalan iti kanek, suronkon! Rumbeng laeng, gapu ta adda met imam a mangala iti kanem. Ania kadi ti mapaspasamak kadakayo ditoy? Simang! Apay, agap-apakayo? Kasano? Ket nagalas ti ugali ni Pete, madam. Awan pay met gunggonana nga adda itsurana. Oh, apay? Adda kadi panaggustom iti maysa a tomboy, iti maysa a dakes a tao? Ay, awan, madam. Iti ania koma a gapu nga agkursonadak iti tomboy ngay? Ngem, no mabalin, kayatko koma met nga agbalbaliw ni Pete, sakbay a maisagmak. Sapay la koma. Ta no agtultuloy a ni Lito ti agbalin nga amona, Awan lat ammokon no agbaliw pay ni Pete. Papa, addaak manen ditoy tanemmo. Ket ulitek nga ikari kenka. Siak ti mangsapul iti hustisia iti pannakataymo. Diak ipalubos a saan nga agbayad dagiti ayup a nangpatay kenka. Ikarik dayta, Papa. Gayyem. Agawidtan. Sumipngeten. Narigat no masipngetanta unay ditoy. Mabiit laengen, gayyem. Kayatko pay nga ipapas ti nalaus a ladingitko. Kailiwko la unayen ni Papa. Ket kayatko nga ipapas a bantayan ita ti tanemna. Maawatak ti riknam, gayyem. Ala ngarud, ibagamto lattan no kayatmon ti agawid. Agyamanak iti panangkuyogmo kaniak ditoy, gayyem. Talaga a mapangnamnamaanka a gayyem. Partakanta ti magna, Mario. Pasensiakan a. Narabiianta metten a nagawid. Wen ngarud, gayyem. Ngem agan-annadta laeng. Amangan no adda makasiput kadata a kabusor. Ha? Adda kabusor, Peter! Agalibtakka! Amangan no lib-atendata. Ania ti aramidenta? Kasla adu dagiti kabusor. Kanibusanantan sa metten. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasen ti panangisuro ni Mario ken ni Peter a gayyemna. Kasta unay met ti panagyaman ti baro, gapu ta nakasursuro daytoy no kasano ti lumaban. Gapu iti dayta, nabukel ti maysa a plano dagiti agpagayam. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Daydiayen ni Maria a lakin. Nagpartak a dimmaray. Kasla pudpudno a lalaki. Aglingidak a naimbag. Labananmi dagitoy a kabusor. Dika agtignay iti dakes, Peter. Umayka! Dinak tengngedmi! Siak ti manggudas kenka! Takrot met gayam dagiti kakaduam. Awandan. Pinanawandakan. Ha! Ibaluddakan ken ni Peter. Ipatulodminto laengen ti bangkaymo iti amom gapu ta gudasendaka metten. Ania? Ayupkayo! Kayatko nga ibagam kadakami. Apay a sinanebdakami iti dalan? Asino ti nangbilin kadakayo? Awan bibiangmo. Diak kayat nga ibaga kenka. Ya! Talaga kadi a natangken ti ulom, ha? Awan karbunganyo a mangtungpa kaniak. Agsaganakayo ketdi. No makaruk-atak ditoy, balsenkayo. Ti kunam kadi, ket makapanawka pay ditoy a sibibiag? Ania ti kayatyo a sawen, ha? Patayendak, kasta kadi? Kapilitan a kasta, no dimo ibaga ti pudno kadakami. Ania ngamin ti kayatyo a maammuan kaniak, ha? Asino ti nangbilin kenka a sanebendakami? Awan, siak laeng. Ipaturongmo ti paltogmo kenkuana, gayyem. Kitaek man ita ti turedmo. Apay nga impaturongmo kaniak ti paltogmo, ha? Pangngaasim, awan pay asawak. Patayennak kadin. No dika agpudno, pabettakek ti bangabangam. Ania kadi ti kayatyo a maammuan? Sige, sige. Damagenyo, ta sungbatak amin, basta ammok. Asino ti nangibaon kenka a sanabendakami iti gayyemko? Ken ania ti planoyo nga aramiden? Ni Boss Lito, kayatnaka nga ipapatay. Ania? Talaga a dakes daydiay a kabsat daydi papa. Dina ngamin kayat nga adda agbalin a siit kadagiti amin a planona. Ket sumursurotka met kadagiti amin a dakes a planona, ha? Adda pay maysa a kayatko nga aklonem kaniak. Uray saanmon nga ibuksilan. Ammokon ti kayatmo a damagen. Ano? Aklonekon kenka. Dakami ti nangpatay iti daydi Don Ricardo nga amam. Ket ni Boss Lito ti nangpaltog kenkuana. Ania? No kasta, patayenka met ngarud. Ay, saan, Peter? Saan, Peter, gayyem? Dimo patayen ni Pete. Adda pay pakairanudanta kenkuana. Maria. Pangngaasim, Peter. Dinak patayen. No agtalekkayo kaniak, tulongankayo a mangbales ken ni Sir Lito. Kagurak ngamin daydiay nga amok. Dina inted dagiti tangdanmi a nangaramid kadagiti amin nga impatrabahona kadakami. Agpayso kadi dagita nga ibagbagam? Wenno luklukuennakami laeng, ha? Saan. Pudno dagiti ibagbagak. Mamatikayo man wenno saan, kayatkayo a tulongan. Ngem apay nga aramidem ti kasta? Kalabandakami, saan kadi? Kayatkon ti mangabaruanan. Diakon maanusan dagiti ar-aramidenna kaniak. Isu a kayatko met laeng a balsen. Sapay koma ta pudno dagiti ibagbagam. Ta no luklukuennakami laeng, didakan pakawanan. Wen, Peter. Manamnamayo ti tulongko. Ngem kas naibaga ni gayyem Peter, no lukuennakami, gudasendakan. Dikay agdanag. Dakkel ti maitulongko kadakayo. Agtalekkayo kaniak. Gapu ta diakon kayat ti sumurot iti amok nga awan matakderanna a saona. Lito, apay a dika pay la mapan maturog? Ania pay laeng ti padpadaanam ditoy paraangan? Rabiin a. Awanen bibiangmo iti dayta, Linda. Ala, umunakan a mapan maturog. Dinak pakasikuran ditoy. Wenno, adda kadi manen impaaramidmo a madi kadagiti kakaduam? Hustoak kadi? Ania? Sumardengkan a sumanaw? Ta no saan, makaungetak manen kenka, ket makabilka manen. Talaga met ngamin a kastaka. Dayta laeng ti pagragsakam, ti mangpasakit iti padam a tao. Managimbubukodka. Gapu ta uray siak nga asawam, maituredmo a dangran. Talaga gayam a saanka a sumardeng a sumanaw. Kayatmo kadi ta nayonak pay dayta a panangtungpak kenka, ha? Naranggaska, Lito. Awan a pulos pategko kenka kas asawam. Sige, ipapasmo ti mangdangran kaniak. Awan a talaga ti pategko ken ni Lito. Unayen ti kasta a langayo, madam. Mabiit laeng. Agasak dagiti kambuolyo. Kasta metten dagiti lemma ti tungpad ita rupayo. Agyamanak, Simang. Naimbagka pay ta maasianka kaniak. Wen a, madam. Ta sino met ngay ti saan a maasian kadakayo iti kasta a langayo? Ay, mabutengak san nga agayat. Amangan no kastanto met ti ugali ti matumpongak a lalaki. Simang, no makiasawakanto man, kitaem diay nasingpet a tao. Tapno saankanto a kakaasi. Naawatam? Wen, madam. Ania? Adda iti ikkutyo ti tao ni Manong Lito. Ngem kasano a napasamak dayta? Natiliwmi idi rabii, Mama. Pinagpanggepandakami iti dakes ken ni Maria. Ngem saanda a nagballigi. Ania? Peter, iho, isardengyon dayta nga ar-aramidenyo. Amangan no dakayonto ti dakes. Ti nasayaat, pumanawta laengen ditoy lugartayo. Umadayota pay laeng. Mapanta iti lugar nga awan makaammo kadata. Saanak a pumanaw ditoy lugartayo, Mama. Agingga a saantayo pay a nagun-od ti hustisia para iti daydi Papa. Ikarik dayta, Mama. Ngem delikado ti biagtayo ditoy. Amangan no inton agangay, ket data metten ti mapukaw. Diak ipalubos a mapasamak ti kasta, Mama. Ita kadi pay nga ammokon ti kinapudno. Ania a kinapudno, iho? Ammokon ti kinapudno maipapan iti pannakapapatay daydi Papa. Ket dayta ti isapulak iti hustisia. Diakto agsardeng agingga a nawaya pay laeng ti kriminal. Ngem asino ti nangaramid iti daydiay? Ken kasano a naammoam? Inaklon ti tao ni Uncle Lito, Mama. No kasta, isukotayo laengen kadagiti pulis daydiay a tao, ket isudan ti makaammo. Diak kayat a madadael ti masakbayam gapu kadakuada. Pangngaasim koma met. Denggennak, iho. Kayatko a siak ti mangsingir iti daydiay nga awanan bain, Mama. Sige, Mama. Iridupko la biit. Kalpasanna, isayangkatminton ti planomi. Saanen a makalisi pay daydiay nga awanan bain. Kayatko met a maipayan iti hustisia ti pannakatay ti amam. Ngem diak kayat a maperdi ti biagmo gapu laeng iti panagibalesmo. Pangngaasim, iho. Isardengmo koman dayta nga ar-aramidem. Pakawanendak laengen, Mama. Ngem diak mapatgan dayta a kidkiddawenyo kaniak. Simang! Ay na! Makakigkigtotkayo met, sir. Apay kadi? Adda kadi pangibaonanyo kaniak? Unayen dayta a pannakakigtotmo, sika. Apay, nakabutbutengak kadi? Wen met a talaga, sir. Nakabutbutengkayo. Ngamin, maituredyo a dangran ultimo asawayo. Ania? Sumardengka a sumanao, Simang, no dimo kayat a madaksanka. Sir Lito. Ayan ni Pete? Apay a diak makita manipud pay idi rabii? Diak pay nasaludsod kenkuana ti banag ti pagnada. Saan a nagaw-awid ni Pete, sir. Nalabit a dinakayon kayat a sangpetan. Nalabit a nauman gapu iti pasig a kinadakes nga ipapaaramidyo kenkuana. Sumardengkan kunak! Tapno saan mapilitanak a mangpaulimek kenka. Naawatam? Wen, sir. Agsardengakon a sumanao. Ay na, unayka met ngamin nga ngiwaten aya. Sumanaokanto met. O ania, Pete? Nagkinnaawatanta kadin? Dika agpadlaw iti amom nga adda nagtutulagantayo. Naawatam? Wen, Peter. Siguraduam laeng. Ad-adukami nga ama ngem dakayo. Isu a nalaklaka laeng ti panangtirami kadakayo. Wen, Mar, dikay agdanag. Saanak nga agbaliktad no dayta ti kayatyo a sawen. Siguraduam laeng, a. Ta apaman a malpas amin dagitoy, tulongandaka a mapalag-anan ti kasom. Agyamanak no kasta. Peter, Mar. Boss, apay nga impaturongyo kaniak ti paltogyo? Bay-andak koma nga agpalawag. Mannelkayo kadagiti kakaduam. Apay nga inabakdakayo dagiti nga aggayyem? Lakian pay diay maysa. Isu a paltoganka laengen. Pangaasiyo koma, boss. Didak koma met patayen. Talaga ngamin a nasiglat dagiti nga aggayyem. Ken maysa, adda met la kakaduada. Isu a narigatda a kalabanen. Dikan agrason. Ala, pumanawka iti sangok, sakbay a makalbitko ti paltogko. Darasem! Wen, boss! Innakon! Pete, sadino kano ti naggapuam? Makaung-unget ni boss, nakabutbuteng. Dikan damag a damag, Manang Simang. Agulimekka latan tapno saanka a maisagmak. Sige, panawankan ditoy. Adda manen pangibabaonan ni Serlito kaniak. Ania? Kasangsangpetmo laeng ngem pumanawka manen. Apay, sadino kadi a talaga ti papanam? Madandanaganak para kenka. Ha? Apay, Manang Simang, kursunadanak kadi, a? Apay a kasta la unay ti danagmo para kaniak, a? Ania? Saan met a, Pete. Ngem imbilangkan kas kabsat. Sige ngaruden. Inkan iti papanam, ta ituloyko metten dagiti ar-aramidek. Ania ti planom, Peter? Urayenta ti resulta ti pagnanipit. Sapay la koma, ta saan nga agtraidor. Ammona met a maisagmak no aramidenna ti kasta. Sapay la koma ngarud ta kasta. Kayatko ngamin a talaga a siak ti mangleppas iti daydiay nga angkelko. Awanan bain daydiay a lakay. Awan serbina nga isu ti nagbalin a kabsat ti amak. Isu met la gayam ti mangisagmak kenkuana. Wen ngarud, ngem agpatingganto met laeng ti kinadakesda. Agbayaddanto met laeng. Magagaranakon a mangbales iti daydiay nga awanan bain. Agkalmaka laeng gayyem. Dika agpailuyos iti emosionmo. Amangan ketdi no maisagmakka. Ket saankan nga agballigi no kaskasano. Pasensiakan gayyem. Talaga ngamin a kayatkon ti makabales kenkuana. Ay. Masapul nga agbayad daydiay nga awanan bain. Gapu iti panangpapatayna iti nakakaasi nga amak. Apay a kayatdak a kasarita, Mama? Adda kadi parikut iti negosiotayo? Peter, iho, kayatka laeng a kasarita. Mabutbutengak ngamin. Amangan no maisagmakka gapu iti gandatmo nga agibales. Mabalin kadi nga isardengmo laengen dayta nga ar-aramidem? Dikay madanagan, Mama. Agan-annadak. Awanto a pulos ti dakes a mapasamak kaniak. Sumukoakton kadagiti pulis apaman a malpas dagiti planomi. Peter, anak, saan a kastoy ti inarapaapmi ken ni Papam a pagbalinam. Isu a pangngaasim ta sumardengkan. Nasaysayaat met laeng no bay-amon dagiti pannakabagi ti linteg a mangipaay iti hustisia para ken ni Papam. Ladingitak, Mama. Ngem saanen a mabaw-ing ti pangngeddengko. Siak ti manggibus iti daydiay a kriminal. Apay, gayyem, kasla malmaldayka met. Adda kadi parikut? Ay, ni ngamin, Mama, gayyem. Nagsangsangit itay. Nagpakpakaasi a no mabalin ket saanakon nga agibales. Ket ania ti desisionmo? Patuloyem kadi latta ti agibales? Awanen makalapped kaniak, gayyem. Pasensia laengen ni Mama. Saan a bale, gapu ta agan-annadak para kadagiti mangipatpateg kaniak. Kinapudnona, diak met la koma kayat nga aramidem ti kastoy. Ngem gapu ta saan met a mabaw-ing ti desisionmo, Kaduaenka laengen a. Kaduaenka, agingga a maipatungpalmo ti kayatmo a mapasamak. Madam Linda, nakabutbutengen dagiti mapaspasamak. Sigun ken ni Dalmas a kadua da Pete a pasurot ni Sir Lito, adda manen napapatay a kaduada. Isu a kayat kano ni Sir ti agibales. No la koma mabalin, kayatkon ti pumanaw ditoy. Ngem maasianak met kadakayo, madam. Awanton ti kaduayo no panawanka ditoy mansion. Pangngaasim, Simang. Dinak panawan. Agsaganaka ketdi. Pumanawtan inton rabii ditoy balay. Sabali ngaminen ti marikriknak. Amangan no maisagmakta pay no agtalinaedta ditoy. Kasano no dinata palubosan ni Sir? Dimo ibagbaga kenkuana ti maipapan iti daytoy. Ta sigurado a dinata palubosan. Amangan no ibaludnata pay ditoy no ibagata. Kasta kadi, madam. Sige ngarud, diak ibagbaga ken ni Sir ti planota. Sige, inka isagana dagiti gamitmo. Ket no mabalin, dagiti laeng importante ti alaem tapno dina madlaw a pumanawtan. Wen, madam. Mama, il-iliwek ti panaglanglangta manen a mangan. Nabayag ngamin a dita naaramid ti kastoy. Uray siak met, iho. Kasano, makumikomka met a kanayon. Dimon masango ti kakastoy. Dikan agpasugnod, Mama. Dika agdanag. Isayangkatmin ti maudi a planomi iti mabiit. Ket no agballigikami, malpaston daytoy. Ha? Ania dayta a plano, iho? Amangan no... Dikay agdanag, Mama. Saanak a maisagmak. Ikarik, agan-annadak. Ngem ti kayatko, mapankayo pay laeng agbakasion idiay probinsia inton bigat. Diak ngamin kayat a mairamramankayo gapu iti aramidek. Ania? Diak kayat. Diak kayat ti mangpanaw kenka, iho. Mama, agpakpakaasiak kadakayo. Agawidkayo koma pay laeng idiay probinsia. Saan a bale, nakasaritakon ni Nena a kasinsinko. Isu ti mangkuyog kadakayo. Mabalin kadi, Mama? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Brian Agustin ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tiniliw dagiti aggayyem a Peter ken Mar ni Pete a pasurot ni Don Lito gapu ta sinanebda dagitoy iti dalan. Kabayatanna, kasta unay a pungtot ni Don Lito, ta saannan a nauray ti panagsubli ni Pete. Inaklon met ni Pete ti kinapudno kada Peter, nga isuda ti nangpatay iti ama ni Peter, ket mismo pay a ni Don Lito ti nangpaltog kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Hustisia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Isardengmo ketdin dayta a planom, iho. Ti nasayaat, duatan a pumanaw ditoy a lugar. Baybay-antan dagiti sanikuata ditoy. Agsublitanto laengen inton agmawmawen ti amin. Pasensiakayon, Mama. Ngem saanen a mabaw-in ti pangngeddengko. Ituloyko ti planok. Ket awan makalapped kaniak. Sapay la koma ngarud, ta saanka a maisagmak gapu iti banag a kayatmo nga aramiden, iho. Kasano, Simang? Nakasaganaka kadin? Wen, madam. Bassit laeng ti innalak a kawisko. Ti laengen kuartak ti innalak. O sige ngarud, mangkitata iti napintas a gundaway tapno makaruarta ditoy mansion a saandata a madlaw. Nakaturogen ni Sir Lito. Ngem ni Pete, saan pay met a nagsubli. Rimmuar met itay laeng. Mapan kano ngamin iti maysa a hideout da. Isu a napintas daytoy a gundaway a panaglibasta. Sige ngarud, madam. Libasanta laengen ni Sir Lito. Sana bale, nakaturog met. Sigurado a narnekan daydiayen, gapu ta naginom sakbay a naturog. Kasano, Pete? Ania ti naaramidmo kadagiti imbagak nga aramidem? Diak mabalin a basta aramiden ti bagbagam, Peter. Sigurado a madaksanak, gapu ta siak ti kanayon a kadkadua ni Sir Lito. Wen met nga agpayso, gayyem. Ania ngata no datayo laengen ti mangappan kenkuana? Dukotentayo ti kayatko a sawen. Adda napanunotko. Ket patiek a saanen a makalisi ti awanan bain a kriminal. Ania dayta, gayyem? Kas iti daydi papa, kayatko nga iti met pagtaenganda ti pakatayanna. Tapno riknaenna met ti kas iti inaramidna iti mismo a kabsatna. Mabalin met ketdi ti kasta. Sige ngarud, planuentayo no ania ti rumbeng a maaramid. Nalaka laeng gapu ta addaak met. Ngem amangan no mairaman ti asawa ken ti katulongda. Awan ammo dagidiay kadagiti mapaspasamak. Dika agdanag. Planuentayo a naimbag ti rumbeng a maaramid tapno dida mairaman. Sige. Agplanotayo itan. Gapu ta magagaranakon a mangpaltog iti daydiay a kriminal. Wen, ngem kas iti kanayonko nga ipalagip kenka, gayyem, agkalmaka ken agtanangka koma laeng tapno saanka a maisagmak. Wen, gayyem. Ket agyamanak iti kanayonmo a panangpalpalagip kaniak maipapan iti dayta a banag. Naimbag nga aldawmo, Mar. Mabalin kadi nga agsaritata? Adda la napateg nga ibagak. Ngem dika agdanag. Mabiit laeng ti pannakisaritak kenka. Sige. Umaykayo, Auntie. Sumrektayo dita uneg. O, sige. Agtugawkayo pay, Auntie. Agyamanak. Mabiit laeng. Innak mangisagana iti pagsanguanta kabayatan ti panagsarsaritata. Ay, uray saanen. Adda la napateg a kayatko nga ibaga. Ania dayta, Auntie? Kayatka a kasarita maipapan iti planplanuenyo iti anakko. Ania ti maipapan iti dayta, Auntie? Mabutengak la ngamin iti mabalin a mapasamak. Isu a no mabalin, diyo la koman patuloyen ti planoyo. Amangan no agpadakayo laeng a maisagmak. Ay. Kinasaritanak ni Peter maipapan iti dayta. Desidido nga agibales. Kuyogak laengen, ta diak kayat a maisagmak ni Peter. Diak la kayat a maisagmak ti anakko no mabalin. Ngem, ala, yantangay saan met a matubngar ti kayatna a mapasamak. Dimo ngarud baybay-an diay gayyemmo. Kuyogem, ket no mabalin, dimo ipalubos nga agaramid iti banag a pakaisagmakanna ken pakadadaelan ti biagna. Ikarik dayta, Auntie. Diakto baybay-an ti gayyemko. Adtoy ti kapeyo, madam. Mabiit laeng a, ta isaganak ti armusaryo. Agyamanak, Simang. Oh, ammok no apay a nalidayka. Ngem bay-am, matuloyto met laeng ti ipapanawta ditoy. Narigatanta la ngamin idi rabii, gapu ta dimteng ni Pete. Amangan no madaksanta ken ni Lito no agipulong. Sabagay met ketdi a, madam. Sige ngarud. Sapay la koma ta makapanawtayon ditoy, sakbay a maaddaanak iti sakit ti puso iti nalaus a buteng. Ikarik, Simang. Makapanawta ditoy balay. Gapu ta amangan no mairamramanta pay gapu iti kinadakes ni Lito nga asawak. Ania? Kinasaritanaka ni Mama, kunam, gayyem? Wen, gayyem. Ket annugotak ti kunana. Mabalin a maisagmakka no bilang ta agkibaltangtayo. Mabalinmo pay ti agbabawi no kayatmo. Diakto aramiden dayta, gayyem. Kinapudnona, magagaranakon a mangisayangkat iti planotayo kadagiti kakaduam. Adda itaka manen. Kunak met nga agkalmaka ken agtanangka laeng. Ad-adda a maisagmakka no agpailuyoska iti emosionmo. Oh, pasensiakan, gayyem. Talaga la ngamin a magagaranakon a makagun-od iti hustisia para iti daydi Papa. Ammok a gumawgawawa ni Papa gapu ta agingga ita, ket nawaya pay laeng ti kriminal. Wen, ammok dayta. Ngem rumbeng nga agkalmaka. Agsaganaka ketdin. Intonka ni kaduan ti panangisayangkattayo iti planotayo. Oh, nakasaganaka kadin? Wen, gayyem. Nakasaganaakon. Nakasaganaakon a mangsingir iti daydi a kriminal. Ni Pete ti makaammo tapno makastrektayo idiay mansionda a dida makadlaw. Naimbag la ketdin ta bimmaliktad ni Pete. Ket nalaklaka ti panagballigitayo no kaskasano. Wen ngarud, kasano? Pati gayam dagiti mismo a taona nga agserserbi kenkuana ket saurenna. Daytan ti magunggonana. Ala ngaruden, agawidkan ta inka aginana. Madlaw a kurangka iti turog. Sige ngarud, gayyem. Isaganaak ti aldaw a panagibalastayo. Agpullo met laengen daydiay nga awanan bain. Nakaadukan iti nainum, boss. Nabartekka unayen. Ket ania koma ita? Adda kadi parikutmo no agbartekak? Ha? Awan met ketdi a, boss. Ngem, boss, amangan no mabalin nga alaek ti sueldok iti unos ti 3 a bulan. Ania? Masapul koma ngaminen, boss. Masakit ngamin ti inak. Ket masapul nga agpatulodak iti kuarta kadakuada. Di met kunak nga urayem laeng no kaano nga itedko ti kuartam? Kayatmo kadi ta paltoganka laengen, a? Ha? Ay, boss, inkasam metten dayta paltogmo. Ay, pangaasim koma met, a. Dimo ipaturong kaniak dayta. Amangan no makalbityo, boss. Ay na, Madam Linda, nakabutbuteng. Nakitak a pinaturongan ni Sir Lito iti paltog ni Pete. Patayennan sa metten. Ania? Apay koma nga aramidenna ti kasta? Idinto ta agserserbi ni Pete kenkuana. Diak ammo, madam. Mabutbutengakon, madam. Pumanawtayon ditoy. Sige, Simang. Pumanawtan ditoy inton rabii. Mapanta idiay siudad. Agyanta iti balay ti kabagiak idiay. Simang, darasem ti bagta. Masapul a makaadayota sakbay a makadlaw ni Lito nga awantan idiay balay. Wen, madam. Sapay la koma ta makaadayotayo a dagus. Amangan no masurotandatayo. Sapay la koma ta saan. Sigurado a patayennata ni Lito no maammoanna a pimmanaw.